teman-teman, Sobat Amo, jumpa lagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan biasa jaga kesehatan. Teman-teman, Sobat Amo, hari ini hari Minggu terakhir sebelum masuk sekolah. Dan teman-teman, ternyata nih di hari terakhir liburan ini Amo hunting tulalet kembali di belokan Cidolog. Untuk kali ini spotnya di depan bengkel tambal ban Waning. Nih, suaminya Ibu Mimin tuh warung. Teman-teman, seperti kita lihat dari tadi, ternyata motor nih, rombongan motor nih. Wah, ada bis. Wah. Aduh, bersin. Oh, mantap. Yang ziarah ini masuk bulan Rajab, banyak yang ziarah, teman-teman. Selain itu, seperti yang kamu katakan tadi, hari ini adalah hari Minggu, hari terakhir sebelum masuk kembali ke sekolah. Wow, hebat Bu Mimin. Buat bikin sale, sanes keripik. Oh, tahu dan? Emas, Cau Ambon. Ambon lumut. Teman-teman. Oh. Dari arah utara, teman-teman, kita lihat tadi rombongan motor tampak menuju ke arah selatan. Artinya mereka akan menghabiskan liburan sebelum masuk sekolah. Besok masuk sekolah. Jadi hari ini hari holiday terakhir. Ya. Aduh, ngebul. Kalau asap sate disedot, teman-teman. Kalau asap aspal asap solar mah ya ampun. Jangan. Mengandung karbon dioksida, buah monoksida. Oh, teman-teman, rombongan motor, teman-teman nih seperti ini. Bawa pancingan. Oh, si anu nyempot baik. Oh. Bus pariwisata juga sibuk, teman-teman. Wah, hari ini pasti sibuk, Mengning. Banyak yang wisata, banyak yang jarahnya. Oh. Kenaon tah? Otrok. Oh, banyak motor, teman-teman, banyak motor. Oh, pariknik. Mungkin mau belanja buku, kantong, seragam, atau sepatu dan buku tulis serta pulpennya. Tuh, teman-teman. Banyak ya yang ke utara kemungkinan belanja peralatan sekolah. Yang ke selatan kemungkinan ke laut. Oh, teman-teman, waktu ya kemungkinan menunggu temannya. Kita lihat apakah rombongan motor masih banyak, teman-teman. Udah berapa menit, teman-teman? 4 menit telah berlalu. Biasanya ada rombongan kolbak nih, teman-teman, yang pikniknya naik kolbak. Oh, teman-teman, nih yang piknik, teman-teman, nih contohnya tuh Bakalana Sebeben. Banyak yang piknik, teman-teman. Tuh. Hari ini banyak yang piknik. Banyak yang menggunakan motor. Nih mau belanja nih ke Tasik kemungkinan nih. Oh, tuh yang piknikan tuh. Bawa pancingan tuh bawa pancingan. Kemungkinan ke Cipatujah.
Nih rombongan motor tuh. Piknik. Tuh ada Bu Eeng. Tara abi mah terang update video unggul. Tara teh. Tara video ini mah. Update. Posting unggul. Oh, motor teman-teman. Rombongan motor. Banyak tuh kita lihat. Rombongan motor. Oh. Oh, ada lagi kan? Awas. Ah, nanti pindah belokan. Ini. Oh, piknik teman-teman. Yo, anu piknik Papaliut teman-teman. Oh, wah, yo. Tuh, tah tinggal nu piknik tah, tuh. Piknik teman-teman, masih banyak teman-teman. Nih. Banyak motor loh, yang piknik. Oh. Cuaca cukup sejuk teman-teman. Meskipun tidak terlalu cerah nih. Weeng sibuk. Ngopaknya ini teh. Aduh. Tara yang tara moto video bungkul. Dilih ke abi si dinten naon Oh. libur. Kinten sabaraha hari ya libur abi teh? Tanggal sabaraha Abi eta teh kaping 18 acara teh. 18. Dinten naon teh? Dinten Mingon. Mingon. Abi teh salibur ti dinten naon? Oh. Tapi pokoknya mah merendah kedah pribumi persiapan merenang. Oh. Minimal 3 hari mah painten kiri kanan. Oh. Itu sebelum dan sesudahnya merendah kedah beberes. Ka ibu eta we teh namanya teh. Ka Bu Dahlia we wawartos. Mohon tak kumaha lah di teknikanana kitu. Abi geus mau alami pangetan kaping kela. Oh, tuh tingali bari ngemut. Tuh, pariknik batur mah. Ah. Tuh, gini anak kemari piknik teh. Kumaha teh? Tuh. 18 dikurangi 3 sekitar 17 sampai 22 menit. Iya, biasa abi mah sebelum narada awal udah nama sadinten we. Oh, kitunya diatur we pinten lah gitu. Oh. Panon, Pak? Mohon. Kada we hilap. Naon? Pipiti. Weeng mau hajat teman-teman. Oh, pariknik. Mangning atas piknik. Henteu. Kamu betot tapi yang kacipat ujah kasang kacipanas kamari teh. Yang piknik banyak teman-teman. Nih. Ini piknik teman-teman. Hanya seorang single. Oh, banyak pemotor bukan teman-teman. Mobil mana ieu nu kararieu nya? Mobil Bandung kemarin tuh. Kang Hegar di Pati Ukur. Wah. Oh, motor teman-teman. Oh, sana kemari. Ya. Oh.
Ciroyom. Di Pati Ukur. Mana namanya teh? Ciroyom. Oh, mau mancing tuh. Oh, teman-teman, ini hari-hari motor, teman-teman. Motor itu mulai kelas bawah sampai kelas atas punya motor. Jadi seneng emang piknik naik motor. Asik ke angin-angin dan kehujanan. Oh, ada kesan tersendiri nih. Oh. Banyak motor hari ini, teman-teman. Prediksi hari ini banyak motor. Oh, teman-teman, ini yang mudik, teman-teman. Ini yang harus balik mungkin tuh. Ini kan besok tuh. Besok mulai masuk kerja anak-anaknya. Masuk sekolah. Kalau pekerja sih tidak ada liburnya. Lihat nih. Sementara tulaletnya belum ada, teman-teman. Tulaletnya belum ada, tadi hanya ada satu tadi bus apa tuh. Nah, teman-teman, ada tulalet. Gapurannya apa nih, Putra Ardian. Oh, ini sepertinya Royal Class Gapuraning Rahayu kalau tidak salah. Totot. Oh, mobil gede ketemu di belokan Cidolog, teman-teman. Harus hati-hati, teman-teman, di belokan Cidolog. Belokan yang sangat tajam dan jurang yang curam. Sangat berbahaya, harus hati-hati, teman-teman. Belokannya bukan lagi letter U, letter S, tapi letter ular. Oh, boleh belok matak mabok, teman-teman. Oh, rusuh, gas, gas. Motor diprediksi motor. Oh, tuh, motor lagi. Oh, motor lagi. Ini biasanya tidak terlalu banyak motor seperti ini, teman-teman. Sekarang motor terus. Oh, ini motor lagi. Nih, perhatikan motor lagi. Oh. Sudah 14 menit berlalu, teman-teman. Oh.
motor lagi banyak teman-teman. Ah, dari selatan teman-teman. Ada suara telolet nih. Mang Ning, ayo Mang Ning. 16 menit telah habis. Kita tunggu telolet sudah berbunyi. Kita pantau terus teman-teman dari arah selatan. Tadi ada suara telolet. Teman-teman, getarannya sudah ada nih. Oh, betul kan? Oh, Keramat Jati kalau tidak salah model begini. Ada dua nih. Oh, betul, Keramat Jati. Terus. Ekornya panjang. Oh. Motor dari dua arah, motor dari dua arah. Motor dari dua arah. Oh. Motor tetap dari dua arah banyak. Dari arah, tidak bisa dikatakan hanya satu arah dari utara saja teman-teman yang lewat motornya. Ada suaranya. Ada suaranya. Apakah truk? Bus, masih bus Keramat Jati teman-teman. Hati-hati, belokan Cidolog. Hati-hati, ada lagi. Yuk terus. Wah, masih ada lagi. Terus. Yuk. Masih ada lagi teman-teman. Nah, Marema. Terus. Masih ada lagi teman-teman. Ayo, kosong. Sur Mang Ning. Nyamper dah bahasa wengi teh kaditukeun karosong. Ketemu dah. Seru sekali teman-teman. Namun waktu nih, aduh sayang sekali. Sampai di sini dulu teman-teman. Assalamualaikum.